Quý vị và các bạn nhá. Hôm nay đi bẫy gà. Bẫy gà mà đi bẫy gà rừng mà cái con này á, cái con này là vô nhào vô cắn bắt con gà mồi của mình. Chết rồi. Chết rồi. Đấy, như nên là sau đó chạy từ trên kia xuống đến đây, chạy, mình trốn trên đấy đó, mà chạy từ trên đó xuống đây là đã chết rồi. Chết rồi thì bây giờ mình bùa lại, lấy cái dây thắt lưng của mình á, bùa lại, nghe mấy ông cụ già nói là mình bùa lại như này là mời lại con đó nó về, nó quay lại về ăn thịt con này á, là mình bùa như vậy xong đây mình bái lại, bây giờ dính rồi. Bây giờ dính là đây này. Bây giờ dính rồi. Nhưng mà hồi nãy là cái đầu này chưa có sao nhé. Nhưng mà bây giờ nó dính, nó quay lại về ăn là mình khá lâu ở trên đó mà nó dính nó ăn đứt hết cái đầu này này. Ăn khá nhiều đấy chứ con này. Kua sab tshaj plaws. Plaab tau no yuav lug muab kuv tus yawm txwv nqa puas dab noog tum tuag lawm. Cas chim sab luaj. Cuab tau nyob ntawm no lawm. Mas ntawd, cuab no es tus laj cia li yaa nab nrov nphooj kuv tus yawm txwv ces kuv dhau peg lug ces twb muab tus yawm txwv ncaws xaaj ces cawm tsis tau tus yawm txwv ces yawm txwv cia li tuag lawm. Ces kuv li rov muab tsuj hlab rwg ko khi. No cov laug has le, thaum ntsuj peb nyob qaum teb kuj pum puab plis tom qab mas puab lag cuag puab muab hle tsuj hlab rwg rov muab tom qab khi ces cuab thej mo rau mas 30 feeb tom qab xwb mas rov qab tuaj npag. 30 feeb tom qab mas tsuj hlab rwg nws hu tau tus plis ko rov qab lug mas no mas kuj muaj txeeb hab os mas kuv kuj pum ntsoov los puab ua le ntawd mas kuv kuj muab tsuj hlab rwg khi tom qab, khi tom qab tag mas kuv cia li mus nyob pem roob muaj 30 feeb kuv tuaj ces sib txheej mas na, sib txheej mas twb rov qab muab lub taub hau no qav tau ua na hab las twb muab noj lawm ntau tsawg. Yog zaum no pleev ib tug qab yawm txwv qua zoo them, coj dab noog lug ua ceeb tshaib plab lawm muab ua ceeb rau ib nyuag ntu tsis tshua keeb qua qhov no twb rov heev tuaj lawm. Tam tseeb ua cas khuv kuv lub xwm ua luaj. Ib tug lau qab luaj na, mos tsis yeej ib tug laj luaj nyuag ko hab, khuv xwm tag lug. Cas khuv xwm npaum li, mob xab npaum li ib tug hluas nkauj tso yus es yus mob xab li cov phooj ywg. Zaum no mas khuv xab tag tag, plaab tau no cas xwb. Muab kuv tus na yawm txwv qab txawm tuag lawm hab, qhua kuv xab ua luaj.